Phre achiklo niphai 6 arni Rongmongve Samelangso ICDS Child Development Office athengno along Anganwadi klembangphi atum pen Assam Sorkar atum lamchak kachipipon ateng pen nangpaplengvek nangji pura ase angton kachipipon. Lason thakthaksi lake 17 Socheng Dhenta constituency kaparlo Rongmongve Samelangso ICDS Child Development Projects Office asai athengno along Anganwadi klembangphi atum dharna kedopon nangkok ke Assam Sorkar pen bainong pabatponji pu lamchak kachipipon. Bonsitame ICDS along klembangphi atum nangkapachunipon ateng ke non anta bainong pabatbe, lasi ICDS klembangphi atum dharna donangkoklo. Mate ase angton chipipon nangkoklo pusi pachinipon. Anparta Assam Sorkar atum pensi kedamtang achiklo niphai 2 arnisi bainong pabatponpo pu sitame ingsamri lapen Karbi Anglong Autonomous Council penta ingsamdunri poma pusi ICDS klembangphi atum pen karjupadopon. মোৰ কাৰ্বি আংলঙৰ কৰ্মী সহায়িকা মিনি বাইদেউসকল, আমি আজি ইয়াত কিহৰ কাৰণে আমি 1 নম্বৰতে উপস্থিত হৈছোঁ, আপোনালোকে সকলোৱে জানে। আমি দৰমহা বৰ সীমিতকে পাওঁ। দৰমহাৰ বৃদ্ধিৰ কাৰণে আমি আজি এই আন্দোলন হাতত ল'বলগীয়া হৈছে। তাৰমানে আমি মাননি এটা পাই আছোঁ 6500কে। 6500ৰ পৰা আমি 12,000 মাননি বিচাৰিছোঁ। অৰ্থাৎ মজুৰি দিব নোৱাৰা, এই চৰকাৰীকৰণ কৰিব নোৱাৰালৈকে আমাক মজুৰি অন্ততঃ 12,000কে দিয়ক। এইটো চৰকাৰৰ ওচৰত আমাৰ অনুৰোধ। আৰু লগতে মিনি কেন্দ্ৰসকল পদোন্নতি কৰিব লাগে। আমাৰ গ্ৰেচুৱেটি একালীন সাহায্যটো 20 অক্টোবৰৰ আগত প্ৰদান কৰিব লাগে। যদি নকৰে? যদি নকৰে, ধৰক আমাৰ দৰমহা বৃদ্ধি বা গ্ৰেচুৱেটি বা মিনি কৰ্মীসকলক, তেতিয়াহ'লে আমি একেৰাহে 31 অক্টোবৰলৈকে আমি কাৰ্যসূচী পালন কৰি যাম, অসমৰ লগতে সংগতি ৰাখি। নমস্কাৰ। Anparta alanglitum pen kaningjeponthu ke pini nelitum erset prungset pen chesongponlo. Jongsi ingsamri lang mate bainong nangpabatpipelang pulote ansose chesongponthujilang puta pachiniponthu. Socheng Dhenta pen Chomang Ingti report, Karbi Daily News.